Hallelujah. Kaitor kaham. Bini hamjangma khairokma paiplaya. Tini haino hai morok jora. Eba khaba tong thokjaknai jora haino hai bori ukha. Tini belaino khasrang jak. Tamni ba kaitor no tiyei. Wasuke hamjago bini sogdari sajala jisu Kristo no rohoboi. Nini ani bangai kaham klaika. Je jisu Kristo no puito klayei. Nungno ani subrai ini gosina nai. Bona moldung hilang mamanai. Je jisu ni musukti tongnai. Je elema kathar Bible ni kokti hingnai a borok no kaito ne hawo jaga mannai. Hallelujah. Tamni ba osung saro Christian kabangma no tongo. Hapano. Aino tilayu. Niyom hini tilayu. Kintu ba o Bible lo suija kok marono follow se khaini kiri. Jisu tam saba ano follow khaini se aphane hawa thangi manai niso. Jefra nung Jisu no follow khai prose nung thangi manai. Nini sak ni bebak tong marok no Jisu Kristo no hi ini ya preri prose nung thangi manai. Tamni ba nung Christian hinoi sak no 15 bosor 50 bosor gole gosiwo. Hafano nung kuno cugi aro nung kaito na hawa thangi maya tanggi nung sauna ang subu suri wo prayer bu khlayo girja wo thangu baba khlayo hai nung sawan hapano nung joto no khlayo thik no tongwa bo hapano nung le a niyom no torjak bula nung le a murti no se torjak bula nung le a murti snamjak no se probu ini khulumi tongke aro jisu ano khairok jade ni si khulumui tongkha hingkake bahike nung thangi manai Bible hai hini ni suyo ano subrai hini ringnai ro borok kaito ne hawa thangi manglak hini Hallelujah faide o verse no Bible elemba kathani bisingti pore ui khana lainai Hallelujah Mathai chapter 7 verse 21 no hai hini ni suijak tongo ano subrai hinai rok borok bebag no kaito ne hawa haboi manglak tamoke chukno hani aphani musuk tui tongnai rok simise haboi manwa no iniso Hallelujah jefro nong kaito ne musuk tui Jisu Kristo prongmati nong hingpro kaise nong kaito ne hawa haboi manai nung niyom po tamo po ini nung sabrung chasle phayo no hapono aro mungcha sikring ke nung tam khlaini saro tam khlaini aro nung kaito ne hawa haboi maya ang Christian hini hain bukhabu thai gosi tomo bengya jefro nung Jisu Kristo no obukhawo yasaguina nai jefro Jisu Kristo no nung ani subra hini gosina nai jefro Jisu Kristo no nung na ani afa hini gosina nai nung thima bain kahamukha nung crossa ka thima ban bangi kahamukha hini jefro Jisu Kristo no important dinai afrana ni bangai achukna ni doga hai krogo ya pari rijakbai nai sigma Jisu asengdi asung sarole tam phai malo wana ma kirima tension depression mungsa sfayo asung sane bororo tam khlai bahike ang jugali manai bahike ang gananggi manai saknam phano thefalai aba henglai tong ba jefro nung Jisu Kristo bai ling nai jefro akai to ne frongmati nung connection nung nai apun klai sake aje nung manamu sumaro nung klai sake manai nai sukma Jisu Kristo di singdi asung sani ai dei ko niyom rogoti nung kuno sugyabo west thangnai nini somai nosto tongo aniyom rok salsa kemai thangnai omo Bible elemba katharo niyom suijak bukri nung omai khlaidi nung o khlaidi ni bu suijak kre tangai suijak kre Jisule sawo ang sinarong ni lama ani bisingti phaya borokle khorok sapana apana awa thangi mai ani bo srai so jefro nung Jisu Kristo no gosina nai jefro nung Jisu Kristo no ani subrai hini gosina nai nung thima ba ang kahamukha nini thik tharba ang ganangkha nung gosina nai apro nini bange akaham amo thangjagmo aham sajak langma mannai tamni ba Jisu Kristo se chukna bai sungsar ganange kathar ke suri jagna chubu jefro nung Jisu Kristo no puito khlainai
apron ini bangi kaham painai kintu ba niyom hini nung a niyom ning klong no ruthari tongkhile nini bangi hakeri achukno hawo o bible ning kogo suijak tongo o bible o phungjak mai ke nung hingnai apron nung achukno hani hano mannai agete a kaitoni a yagra bakhak a jisu kristo e bakse chungba sagoi tongling manai a loge song eba khaba nini bwsaingai faina aba jisu kristo si ba already kogri klangjak bole ang norok na fainai aphani aro thangai ang jaga snam soknai hallelujah nono bu kogroi klangja na bu kogroi klangja a kogno chung naisinglai tongo jisu kristo bufru faina hingai tamni ba chung tong thogoi khakchangma bai tong thoma ke bless khlai a jisu ni loge thangna bangai hallelujah amur bangai tini simi simon sidi nini bangai important jisu kristo se asung sani rangri niyam te kabangma murti tagjak aba jisu ni murti rohini taglai khulumlai tong aba nini bangai important liya nini bangai important a fola kathat a holy spirit bose important eba kaba jisu kristo important hallelujah khaklai norok bujiman kanai nei ojora kaham te kaitona hambai yafardi hake bini mugo kaplai hindi jisu ni mumbai kaitol lobjak amen Amen.